Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē ʻoku toutou ʻafaki atu mei he fale fakamafola Leani, hoʻomou kautaha Toton Broadcasting, FM 87.5. Kae ʻatā muʻa ke u fakahoko atu ʻetau polokalama Ouau Malanga ko ia ʻo e pongipongi ni, ʻa ia ʻoku fakahoko atu eni mei he falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Longolongo. ʻA ia ko e Ouau Malanga ko e Sāpate Siaʻatoutai. Pea ʻi he polokalama ʻoku ou vakai ki ai, ko e tangata malanga ki he ʻaho ni, ko e Palesiteni ia ʻo e Siasi Konisitūtone Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Faifekau Kinitoni Mafi. ʻA ia ʻe fakafua nai ki he taimi 10 nai pē ʻo fiki ai ʻe kamata ai ʻa e polokalama Ouau Malanga. ʻA ia ʻoku tau kau fakataha heni pea mo e kāingalotu ko ia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ko ia ʻo Tonga Longolongo. Kae pē ki he ui ki he lotu, ʻe fakahoko atu pē ia ʻe he tangata malanga, ka ko e Palesiteni ia ʻo e Siasi Konisitūtone Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Kinitoni Mafi. Pea ko eni lava ko eni tau hoko atu ki ha himi ʻuluaki ia, ʻa ia ko e himi 114, ʻe hiva pē e ngaahi veesi. Lava ia te tau hoko atu ai pē ki he lotu. Pea mo e tangata malanga ai pē ka ko Faifekau Kinitoni Mafi. Lava ia ʻe hoko atu ai pē ki hono hivaʻi ko ia e lotu ʻa e ʻEiki ʻe he siasi pē ia. Pea ko eni lava ko ē te tau hoko atu leva ki he Saame. ʻA ia ko e Saame 111. Saame 111. Pea ko eni lava ko ē hoko atu ai pē ki he hiva fakafetaʻi. Hiva fakafetaʻi hoko atu pē ia ʻe he siasi. ʻE hoko atu ai pē ki he lēsoni ʻuluaki, ʻe toʻo hoko ia mei he ʻUluaki Tuʻi vahe 2 veesi 10 ki he veesi 12, pea ʻe hiki mei ai ki he vahe 3 veesi 3 ki he veesi 14. ʻE hoko atu ai pē ki he hiva fakavahaʻa lēsoni. ʻA ia ʻe fakahoko atu pē he hiva lahi, ka ko e hiva ʻi talāsiti ʻo e SUTT, pe ko e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻo Longolongo. Pea ko eni lava ko ē tau hoko atu pē ki he lēsoni hono ua, ʻa ia ko ʻEfesō vahe 5, veesi 15 ki he veesi 20. Pea hoko atu pē ki he lēsoni hono tolu, ʻa ia ko e toʻo ia meia Sione vahe 6, veesi 51 ki hono 58. ʻE hoko atu pē ki hono lotuʻi ʻa kinautolu hoko honau ngaahi ʻaho fāʻeleʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e kinautolu ni hoko honau birthday ʻi he ʻaho ni. ʻE tāpuakiʻi kinautolu ʻe he tangata malanga, ka ko e Palesiteni ia ʻo e Siasi Konisitūtone Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Faifekau Kinitoni Mafi. Pea ko eni lava ko ia ʻa e tāpuakiʻi ko ia mo hono lotuʻi ʻo e ngaahi ʻaho ko ia, ʻaho fāʻeleʻi ko ia ʻa e fānau mo kinautolu pē. ʻE hoko atu pē ki he himi ua. ʻA ia ko e himi ua ʻe toʻo mei he himi ʻa e Siasi Uēsiliana, ko e 570, 570. ʻE hiva atu pē ʻa e ngaahi veesi. Pea ko eni lava ko ē tau hoko atu leva ki he konga mahuʻinga taha ko ia ʻo e polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni, ka ko e malanga ʻe fakahoko atu pē ia ʻe he tangataʻeiki Faifekau Kinitoni Mafi, ka ko e Palesiteni ʻo e Siasi Konisitūtone Tauʻatāina ʻo Tonga. Laumālie Māʻoniʻoni, fale ʻa e ʻAfiona he kāinga mo e siasi ni ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ouau malanga ʻo e Sāpate Siaʻatoutai ʻi he ʻaho ko eni. 114 ʻo e himi ke tau hiva. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana loloto, pea ngalo hifo ki ai ʻeku ngaahi angahia, pea kuo ʻufiʻufi ʻeku kovi kotoa pē. Ko e taʻataʻa ʻo Sīsū, ko ʻemau fufuluʻanga. ʻOku kalangaʻekina, ko e maʻaʻanga ia. Pea ʻataʻataʻina ki māmani kotoa pē. Veesi fakaʻosi. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe he taulani hoku laumālie holi, pea u ongoʻi ʻo ʻilo ʻa e ʻofa taʻengata. Himi ʻuluaki naʻe lau atu ʻe Pisila ʻAloua. ʻOtua Māfimafi. Ko hai ʻoku hangē ko e ʻAfiona, ʻoku ke nāunauʻia ʻi he māʻoniʻoni? ʻOku tala ʻe he ngaahi langi ho nāunauʻia. Pea ʻoku tala ʻe he ʻatā ʻa e ngāue ʻa ho nima. Ko e ngāue ʻa ho nima ko e moʻoni mo e fakamaau. Pea ʻoku tala ʻe he meʻa hā mai ʻe taʻehāmai ʻa e ʻAfiona. Sihova, ho huafa ko e tauhi ʻo e ngaahi meesi mo foaki e ngaahi kelesi. Mālō hoʻo taulamaha ʻo pea mautolu ai ʻa e toluʻi Sāpate valuʻi māhina hifo ngāue taʻu. Kei malu toka pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Longo poto he laukau eni. Toa ko Maʻafu. ʻA e uma ʻa e kāingalotu ko eni. Kei tuʻu pē ʻa e ngaahi tuʻunga ʻi Saione. Laumālie ʻa Tuʻi Tupou, fānau mo e fakamokopuna houʻeiki. Malu pē ʻakau ʻātoa, ka uma ʻakau ola. Fakafetaʻi ʻoku laumālie e tangataʻeiki faifekau ʻo e vāhenga. Laumālie e tangataʻeiki faifekau mālōlō mo e kau mātuʻa. Mālō ʻEiki hoʻo ʻafio ʻia Luti. ʻAna ē mo e kau fineʻeiki. Setuata ē, ka uma e kāingalotu. Mau fakafetaʻi ko e hiva ʻEiki ē mo e tā haʻape ʻo Saione. Nautolu eni ʻa e fai e tokoni ki he ouau ʻo e pongipongi ni. Fakafetaʻi fakakoloa ʻa e ʻAfiona. Ko e Sāpate ʻo e Siaʻatoutai. Mau lave ki ai, ka ko e laʻā ia hono tolu kuo ne unga fonua. Tupou Tolu, Kuini Sālote, ʻaʻana e maʻimoa fisifisimuʻa ko eni. Naʻe fokotuʻu he 1948 ki he taʻu ni ko e taʻu ʻe 76. Mālō e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku kau mai ʻa hono kakai ko e Kalofiama ko eni. Kei tuʻu mo hono kaveinga, ke mau Kalaisiʻia, kelesiʻia, he ko e langa mei taimi ki ʻitāniti. Kei tuʻu holoaki pē ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Hangē hoʻo ʻofa, ko e ʻauaki ʻa e vai ki he funga ʻo e fonua. Lea mai e Saame 111 he pongipongi ni. Ko e toʻutangata ʻe haʻu pē mo ʻalu, ka ʻoku tuʻu maʻu ai pē ʻa e ʻAfiona. Hoʻo ʻofa mo hoʻo tauhi. Lea mai ʻaposetolo, 1 Kolinitō vahe 1. Ka ko Sīsū ʻa e poto. Ko ia ʻe fakatonuhia, ʻa e huhuʻi pea mo e māʻoniʻoni. Ko ia ʻe tuʻu ai ʻemau tui mo ʻemau ʻamanaki. Langa ʻe he mamahi ʻa ʻemau tui. ʻOku langa ʻe he tui ʻemau ʻilo ʻa e ʻAfiona. ʻOku langa ʻe he ʻilo ʻa e ʻamanaki lelei. Fakafetaʻi ʻEiki e fakakoloa ʻa e ʻAfiona. Talavou ē mo e finemui, siʻi kau ʻaʻahi kuo mau kau, aʻusia ʻemau fānau. Ko e tofiʻa meia Sihova. Poto kehekehe ko ho huelo ia. Loto mo honau ʻatamai ko ho puleʻanga ia. Fokotuʻu taloni ai pea ke nau tala ai pē ho fatongia. ʻOtua Māfimafi, fakafonu kinautolu ʻaki ʻa e poto mo e ʻiloʻilo. Nau ka fononga he vai pe ko e tahi heʻikai te nau melemo. Fou he afi heʻikai te nau vela. Lea mai e 23 e ngaahi Saame ko homau tauhi ʻa Sihova heʻikai te mau masiva. Neongo ʻenau ʻeveʻeva he teleʻa e maluʻaki ʻo e mate, he kuo osooso e ngaahi ʻaho, he kuo hikihiki kauʻā mo e toʻutangata. Fakafetaʻi, kei Sātai pē ʻa Sātai, teʻeki liua ia. ʻOtua Māfimafi, mau tautapa ki he ʻAfiona ʻa e Kalofiama ʻo e Siaʻatoutai. Ko ʻemau pōtangata ʻo hangē ko ia he folofola ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Mau kole fakamolemole kapau kuo mau talaihanga mai pea kuo tō ki tuʻa haʻamau fakamamafa. Kae tuku ke mau hula he taʻataʻa naʻe lilingi. Taʻeʻila mo taʻemele tā tuʻo taha naʻa ke feia he kolosi. ʻApaapangofua ai fakataufolofola lotu e pongipongi ni. ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau tautapa ki he ʻAfiona. Ko e koloa folofola ē ʻoku mau hapai ʻo tekaki pē ʻo tuku he ʻAfiona. ʻEiki Māfimafi, ʻoku laumālie pē ʻa e palesiteni ʻo e siasi, Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā e sekelitali lahi ʻo e siasi. ʻApi ē ko Siaʻatoutai ka ko e Nafualu ia he ʻaho ko ē. ʻOku mau fakafetaʻi pē ʻEiki he kuo moʻui ai ʻemau fānau. Ko ʻemau tautapa ke taufetuku ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi ʻaloʻofa mo hoʻo kelesi. Fakafonu e ʻapi ke hoko ia ko e maamaʻanga ia ʻo e fonua. Hangē ko e ngaahi fakaʻānaua mei he fale hau ʻo e fonua. Fakafetaʻi ʻoku kei lākoifie pē Kingi Tupou Ono, Kuini Nanasipauʻu ē, kae ʻumaʻā e Pilinisi Kalauni, Pilinisesi Kalauni mo hona fale. ʻA e tulutulu mafua mo e fuifuilupe ʻo loto palasi, ke ʻafio ai pē ʻa e fofonga ʻo e ʻAfiona. ʻAfitaulalo ka ke ʻafio he Pilinisesi Pule, Pilinisi Ata mo e houʻeiki ʻo e fonua. Fakafetaʻi ʻoku laumālie ʻEiki Palēmia. Kae ʻumaʻā e puleʻanga, fakasēpita ʻaki pē ʻa e faitotonu mo e ʻofa. ʻOtua Māfimafi, ko e fakataha hono 53 e kau taki ʻo e Pasifiki. Nau tefua mai ke fakahoko he ʻotu motu angaʻofa. Ko ʻemau tautapa ʻEiki ʻoku ʻikai ha koloa, mau masiva he mahafu, masiva he kakai. Ka ko koe pē homau ʻamanakiʻanga. Tuku ke fiefia pē kinautolu te nau meʻa mai, fai ha fakakoloa, koeʻuhi ko e kelekele ʻa e ʻAfiona. ʻI Tonga monūʻia pē, koeʻuhi ko e tuku fonua hao naʻe fai he ʻuluaki fā. ʻOtua mo Tonga ko homau tofiʻa. Tuʻu holoaki ai ʻEiki ʻa e ngaahi toʻutangata. Ko ia pē homau siate folau mei taimi ki ʻitāniti na. ʻOtua Māfimafi, hāʻele mai ʻa e ʻAfiona. ʻAfio he houʻeiki taki lotu mo e ngaahi siasi fakakalisitiane kotoa pē ʻi Tonga. Mau lotu mo tautapa ki he ʻAfiona. Tuku ke meʻangāueʻaki ho ngaahi siasi ni. ʻA e moʻui fakalaumālie ho siasi ke langa hake. ʻOua naʻa fai ke mau hanga ʻo tuku hifo ʻa e langilangi ʻo e ʻAfiona. Kae hoko pē ʻa e ngāue ʻoku mau fai ko e hiki fakalangilangiʻi pē ʻo e ʻAfiona. Hāʻele mai ʻaki ʻetau malanga he ʻaho. Siʻi kau toulekeleka ʻo e siasi, mo kinautolu, ʻamanaki hoko honau ʻaho, mau hūfia e ngāue kotoa pē mo ʻemau fānau, ʻo tuku tekaki pē ki he ʻAfiona. ʻOtua ʻAfio ā, ʻa e ʻAfiona ko homau ʻOtua pea mau nofo atu ko hoʻo fānau. Kalaisi Sīsū pē ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Poto moʻoni mo fakakonisitūtone ʻa e ngaahi ngāue ʻa hono nima, ʻoku ʻosi ʻasivi ʻene ngaahi fekau kotoa. Kuo ne tuku atu ki hono kakai ha fakamoʻuiʻanga, kuo ne tuʻutuʻuni ʻene fuakava ke taʻengata, ʻoku tāpuhā mo ʻapasia hono huafa. Ko e kamataʻanga ʻo e poto, ko e ʻapasia kia Sihova, ko e fakakaukau poto ʻoku ʻiate kinautolu ʻoku fai ʻa e ngaahi fekau na. Ko e fakamālō kiate ia, ko e meʻa taʻengata. ʻĒmeni. Te tau fanongoa he efiafi ni, he pongipongi ni. ʻOku hā ia ʻi he ʻuluaki tohi ʻa e Ngaahi Tuʻi, vahe 2, veesi 10 ki he 12, pea tau hiki mei ai ki he vahe 3, veesi 3 ki he 14. ʻUluaki Tuʻi, vahe 2, veesi 10 ki he 12, mo e vahe 3, veesi 3 ki he 14. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e fakalea ʻo e folofola. Pea toka ʻa Tēvita mo ʻene ngaahi kui, pea naʻe telio ia ʻi kolo ʻo Tēvita. Pea ko e fuoloa ʻo e pule ʻa Tēvita ki ʻIsileli ko e 40 ʻi taʻu. Naʻe 7 taʻu ʻene hau ʻi Hepeloni, pea 30 taʻu ʻene hau ʻi Selusalema. Pea ko Solomone ē, ʻoku nofo ʻi he taloni ʻo ʻene tamai ko Tēvita, pea naʻe kaukaua ʻaupito ʻene pule. Vahe 3, veesi 3 ki he 14. Pea naʻe ʻofa ʻa Solomone ki he ʻEiki heʻene fou ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni ʻa Tēvita ko ʻene tamai. Ko hono meʻa pē ʻene fai feilaulau mo tutu ʻinisēnisi ʻi he ngaahi sia. Pea hāʻele ʻa e tuʻi ki Kipione ke fai feilaulau ai, he ko e sia lahi ia. Ko e afeʻi feilaulau mōifua naʻe feia ʻe Solomone ʻi he ʻōlita ko ē ʻi Kipione, naʻe hā ʻa e ʻEiki kia Solomone ʻi ha vīsone poʻuli. Pea folofola ʻa e ʻOtua, Fai mai haʻo kole, pe ko e hā te u ʻatu. Pea pehē ʻe Solomone, Kuo ke fai ki hoʻo tamaioʻeiki ko Tēvita, ko ʻeku tamai, ha ʻofa lahi, ke tuha mo ʻene taka ʻi ho ʻao ʻi he moʻoni, mo e māʻoniʻoni, mo e loto totonu, ʻi heʻene fakafeangai ki he ʻAfiona. Pea kuo ke tauhi maʻana ʻa e fuʻu ʻofa ni, hoʻo tuku hono foha ke nofo ʻi hono taloni, hangē ko ia he ʻaho ni. Pea ko eni, ʻEiki ko hoku ʻOtua, kuo ke fakanofo hoʻo tamaioʻeiki ko au ke fetongi ʻeku tamai ko Tēvita ʻi he tuʻi. Ka ko au, ko e momoʻi tamasiʻi, hono kuo u ʻilo ke hū ki tuʻa mo hū mai. Ka ko hoʻo tamaioʻeiki ko au ʻoku ou lotolotoi ʻi hoʻo kakai kuo ke fili, ko e fuʻu kakai ʻoku ʻikai lava hono lau pe hano tohi, ko ʻenau tokolahi. Ko e meʻa ʻi hoʻo kole ʻa e meʻa ni, ʻo ʻikai te ke kole maʻau ke ke moʻui fuoloa. ʻO ʻikai te ke kole maʻau ha fuʻu koloa. ʻO ʻikai te ke kole ke ʻauha ho ngaahi fili, ka kuo ke kole maʻau ʻa e poto ʻi he fakaongo ki he fakamaau. Vakai kuo u fai ki hoʻo lau. Vakai kuo u ʻatu ha loto poto mo vavanga. Ko ia kuo ʻikai ha taha ʻi muʻa ʻe tatau mo koe, pea ʻe ʻikai tuʻu hake ha taha pehē ʻamui. Kae ʻumaʻā foki kuo u ʻatu kiate koe ʻa e meʻa naʻe ʻikai te ke kolea, ʻa e fuʻu koloa mo e ongoongo fakatouʻosi. Ko ia, ʻe ʻikai ha taha ʻi he ngaahi tuʻi ʻe tatau mo koe lolotonga hoʻo moʻui. Pea kapau te ke fou ʻi hoku ngaahi ʻalunga, ʻo tauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni mo ʻeku fekau, ʻo hangē ko e fou ai ʻa Tēvita ko hoʻo tamai, pea te u toki fakalahi ho ngaahi ʻaho. ʻĒmeni. Lēsoni ʻuluaki eni lau atu ʻe ʻAna Maumi Fā. ʻI he taimi ni te tau hoko atu ai ki he hiva fakavahaʻa lēsoni, ʻa ia ʻe fakahoko atu pē ʻe he kau hiva talāsiti. Pea ko e pule hiva foki ko Viliami Uhi. Pea ko e faihiva ki he ʻaho ni ko Siliusi Kava. Taʻi maʻu pē ʻi he meʻa kotoa pē ki he ʻOtua, ko e Tamai, ʻi he huafa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Lēsoni ua eni ʻe lau atu ʻe Lehua Fotu. Ka tau hoko atu eni ki he lēsoni tolu, ko e Kosipeli ʻo e ʻaho. Halaʻapiʻapi. Ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi ʻi hono hiki tohi ʻe Sione. 6 e vahe, kamata lau mei hono 51 ki hono 58. Sione vahe 6, veesi 51 ki he 58. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea: Ko au pē ko e mā ʻoku moʻui, ʻa ia ne ʻalu hifo mei he langi. Kapau ʻe kai ʻe ha taha mei he mā ko eni, te ne moʻui pē ʻo taʻengata. Pea ko e mā foki te u ʻatu, ko hoku kakano ia, koeʻuhi ko e moʻui ʻa māmani. Ko ia naʻe fekihiaki ai ʻa haʻa Siu ʻo pehē, ʻO lava fēfē ʻa e siana ni ke tuku mai hono kakano ke kai? Ko ia naʻe meʻa ai ʻa Sīsū kiate kinautolu, Ko au ē, ko au ē ʻoku ou tala atu, kapau kuo ʻikai te mou kai ʻa e kakano ʻo e Fānautama ʻa Tangata, mo inu hono taʻataʻa, ʻoku ʻikai te mou maʻu moʻui ʻiate kimoutolu. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano, mo inu hoku toto, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata, pea te u fokotuʻu ia ʻi he ʻaho fakamui. He ko hoku kakano ko ha kai moʻoni ia, pea ko hoku toto ko ha inu moʻoni. Ko ia ʻoku ne keina hoku kakano, mo inu hoku toto, ʻoku ne nofo maʻu ʻiate au, mo au ʻiate ia. Hangē ā ne fekau au ʻe he Tamai ʻoku moʻui, mo ʻeku moʻui ʻaʻaku koeʻuhi ko e Tamai, pehē, ko ia ʻoku ne keina au, ʻe moʻui foki ʻa e tokotaha ko ia koeʻuhi ko au. Ko eni ia ʻa e mā ne ʻalu hifo mei langi, talaʻehai ʻoku hangē ko e kai ʻa homou ngaahi kui, pea nau mate pē. Ko ia ʻoku ne keina ʻa e mā ko eni, te ne moʻui ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Kole ke u fakatapu setuata kae ʻumaʻā e siasi, kiʻi miniti pē ʻe tolu. Sio atu kuo kamata mohe e fānau, tuku pē ke ʻai ha kiʻi foʻi miniti ʻe tolu e fānau. Fānau, ko hai naʻe lave ki ai ʻetau ʻuluaki lēsoni, poto taha ʻi māmani? Hiki hake pē ho nima. He kau tama ko eni, tefito ki he kau tama mohe. Kae pē ke mou kiʻi ʻā, miniti ʻe tolu mei ʻosi ia. Ko hai? Ko Ko Solomone. ʻIo, ko hai taʻahine ko ē? Ko Solomone. Moʻoni, moʻoni taʻahine ko ē ko Solomone. Ko e poto taha ia, pea mou fanongo ki he meʻa ko ē naʻe lau. Kimuʻa pea kimui he ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe aʻu ki ai. Ka naʻe meʻa fā naʻe fufū meia Solomone. Ko e hā e meʻa ʻe fā ko ē, ʻoku ke ʻilo ha meʻa ʻe taha, tama ko eni, mohe ko eni? ʻIlo ha meʻa ʻe taha? Ua, tolu, fā. ʻUluaki, mou ʻosi maʻu pē ʻe moutolu ka mahalo mou sio ki he kakai mo hiki. Mahalo kuo ʻosi ʻeta miniti ʻe tolu. Ko e ʻuluaki, ko e halanga e vaka he tahi. Hala e ngata he funga maka. Tolu, ko e pununga ʻīkale he ʻatā. Ko e fā leva, ko e loto e tangata ki he fefine. Fānau, lea mai e Saame, ʻapasia kia Sihova ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. Afe mei he kovi ko e ʻilo ia. Ko hono 570 e himi, 570, kātaki mou meʻa ke tau hiva. Ko e maama moʻonia. Sīsū ko koe pē, ko e maama moʻonia. Faʻahinga poto kehekehe, ko ho huelo ia. Ko e kakai kotoa naʻe faʻu ʻa e Tohi Tapu, nau maʻu pē mei he ʻAfiona ʻa e meʻa ne nau ʻaʻau. Ke tau hakule muʻa ʻa e tohi kuo fai, ke hū ʻa e maama ʻa e ʻOtua ki hotau ʻatamai. Tali ʻa e ivi ʻo e tohi, hanga ʻa e ʻatamai ki ai, ke maʻu ai ha mālohi. Himi ua ne lau ʻe Kalesita Haʻunga, ka tau hoko atu ki he malanga. ʻE he tangata malanga foki he ʻaho ni, ko e Palesiteni Siasi Konisitūtone Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Faifekau Pitoni Mafi. Tapu ki he houʻeiki ʻeku meʻa. Tapu atu ki he ʻAkau ʻOla, Fale ʻa Matāpule. Tapu ki he faifekau ʻo e vāhenga. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau mālōlō mo e houʻeiki faifekau. Tapu atu ki he kau fineʻeiki, Lute, Maʻana mo kinautolu. Tapu ki he setuata. Tapu ki he kau hiva ʻeiki, tā he ʻape ʻo Saione. Ongo kaungā ngāue, fefine mo tangata. Aʻusia ʻetau fānau he pongipongi ni, ko e koloa ka ko ha koloa. Ko e folofola malanga, hangē ko ē kuo mou meʻa, ʻoku hā pē ia ʻi he ʻipiseli ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki he kakai ʻEfesō. 5 ʻo e vahe, ko hono 15 mo hono 16 ʻo e konga, ʻa ia ʻoku pehē hono lau. Fakamolemole te u lau atu mei he tohi Taunua. ʻAi homou ʻulungaanga ke ngali, ko e kakai fakapotopoto kimoutolu. ʻIkai ko e kakai fakavalevale. Ngāue ʻaongaʻaki ʻa e ʻaho ʻo hoʻomou moʻui, he ko e kuonga kuo kovi. Lau tuʻo taha pē ko e folofola mahino, te kimoutolu ʻipiseli. Mou meaʻi kotoa pē, ko e Sāpate eni ʻo e Siaʻatoutai. Ko hono taʻu 76 eni. ʻA e Kalofiama ko eni, kuo moʻui ai e kakai ʻo e fonua. Ko e maʻimoa ia ʻa e Laʻā hono tolu ko Unga Fonua, Kuini Sālote Tupou Tolu. Pea naʻe fokotuʻu ia ʻi Nafualu, tangataʻeiki faifekau mālōlō, kae ʻumaʻā e faifekau e vāhenga, naʻe ʻi Siaʻatoutai, nau meaʻi lelei. ʻE pehē he siasi, ka ko hai koe ia naʻe ʻikai te ke ako koe ʻi Siaʻatoutai, ko e moʻoni ʻaupito ia, naʻe ʻikai ke u Siaʻatoutai au. Ka naʻe ʻi ai pē motuʻa naʻe holomuʻa, ʻiloʻi pē ia ʻe ʻAna Politoni. Ko e kiʻi feituʻu ia naʻa mau fokoutua ai. Lahi pē ʻa Politoni ia, pea hoko ai ʻa Fakaʻositaʻu, pea siʻisiʻi e tangataʻeiki he fāmili ko ia. Pea kuo hū kinautolu ki Siaʻatoutai pea ō mai, pea ko e fanga kiʻi ʻuhiki naʻe toki hū atu. Toko tolu, neongo e kiʻi pōpao, ka kuo maʻu ai ʻa e kau PT ʻe toko tolu ʻi homau kiʻi fungavaka, ko e Siasi Konisitūtone Tauʻatāina ʻo Tonga. Moutolu ko ē ke mou laveʻi e motuʻa ni ko Faifekau Kinitoni Mafi au. Pea ko Siaʻatoutai ia. Pea naʻa mau tali ʻe mautolu ia ʻemau poate talāsiti, ʻemau kiʻi tokoni he taʻu ʻe taha. Ko ʻemau poupou ki he fakakaukau ko ē ʻo e lotu mo e ako. ʻOku mahuʻinga. ʻIkai ke ngata pē naʻe tō folofola e ʻuluaki fā ʻi Matangimālie ʻi Vavaʻu. Fakamolemole pē, ʻikai ko e ʻuhinga ko e haʻu mei Vavaʻu, ʻa Vavaʻu, ka ko e moʻoni pē ia ʻo e hisitōlia. Ko e fakalahi ia ʻo Tonga masiva ki he lotu mo e ako. Pea naʻe fokotuʻu, pea paasi e kiʻi sēniti ʻo langa e fale ua ʻi Siaʻatoutai. Ko ʻemau poupou ia ki he maʻimoa mahuʻinga ko eni. Ko e pō tangata ʻo fakatatau ki he folofola. Mou ō ki māmani, ngaohi ko ʻeku kau ako. Ko e pō tangata ia ʻoku fai ʻe he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ʻoku lahi e ngaahi manatu melie ia, kae siʻisiʻi e ʻaho ni ke fakatalanoa ki ai. Ka ʻoku ou fakamālō au ki he faifekau, kae ʻumaʻā e faifekau mālōlō, kau tangataʻeiki, kau fineʻeiki, siasi kātoa, sētuata, mālō siʻomou lotu. Lave ai siʻemau fānau ʻi Siaʻatoutai. Hangē ko e kaveinga ʻo Siaʻatoutai kuo ke meaʻi. Ke mau kalaisiʻia, kelesiʻia ʻa e langa ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Taʻu 76 eni. ʻO e ama takiloa pe ko e maama, pe ko e Kalofiama, moʻui ai e kakai ʻo e fonua ʻa Tonga ni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha moʻui ia ko e laumālie pē. Hangē ko hoʻomou meʻa ko ē ki he Saame ʻo e ʻaho ni, ʻa ia naʻe lau atu, 111, veesi 10. Talamai ko e ʻapasia kia Sihova, ko e kamataʻanga ia ʻo e poto. Heʻikai toe liliu ia ʻe ha taha. ʻIkai ke toe liliu. ʻE ʻi ai e paaki ʻa Tōmasi Uesi, pea paaki mai ʻe Toketā Molitoni. Pea ko e paaki taulua eni, ko e kau tangataʻeiki faifekau ʻo e ngaahi siasi, nau foaki taimi. Pea paaki ai e taulua ka ki he ngaahi kosipeli pē, sio taha, kae ʻumaʻā e ngaahi ʻipiseli. Toki fai atu e ngāue ki he Fuakava Motuʻa, pe toki ʻosi ʻafē ia, ka ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi. Fakamālō lahi ki he faingamālie ko eni, te lava ai ʻo fokoutua mai mo ʻAlisi, ka ko e koloa, koloa ka ko ha koloa kimoutolu fānau. Heʻikai ke toe liliu e ʻapasia ia kia Sihova, kamataʻanga ia ʻo e poto. Fakamālō ki ʻAkauʻola. ʻOku ʻi ai e kiʻi ʻuhiki foki ʻo ʻAkauʻola heni. ʻO mautolu, ʻiloʻi pē Tēvita mo Tuliki, ko ʻAna Vunipola. Ka neongo naʻe ʻikai ke mau Siaʻatoutai, naʻe ʻi ai pē homau fāmili naʻa nau muʻa mai ki ai. Muʻa mai Neami ki ai. Pea kuo toka atu ia, naʻe faifekau sea pē he Uēsiliana ʻi Vavaʻu. Pea hoko mai fanga kiʻi ʻuhiki kimui ni. Ko moutolu ko ē ʻoku mou meaʻi ʻa Neami, ko hono kaungā tangata ko Sione Vunipola. Pea ko ʻene faʻa malanga, faʻa lave maʻu pē kia Sione Vunipola ʻa e fakangalingali, tā ko ē ʻoku fakamātoato pē kia Lute. Ko e anga ia ʻenau ako tutuku ko ē ʻi he ako ko ē naʻa nau ʻi ai. ʻOku tau fakafetaʻi kotoa pē naʻe ʻi ai pē hotau ngaahi fāmili, hotau ngaahi konga naʻa nau Siaʻatoutai. Hangē ko e faifekau ko eni heni, faifekau mālōlō mo kimoutolu mou aʻu ki ai. ʻIkai ke lava ia ke fakamatala mo fakamālōʻia. Tuku pē ki he sētuata ke toki fakaaʻu atu ki he hoa e sekelitali lahi, ʻa Ioema. ʻA e lava ʻemau ngaahi pāsolo fakafāmili ʻo femaʻumaʻutaki, koeʻuhi ko ʻene ngaahi hisitōlia tohi ko eni faʻa lava meʻa ki ai he konifelenisi ʻa e siasi. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ai kiate kimoutolu. Mou meaʻi ʻe moutolu e talanoa ki he Fuakava Foʻou. Ko Kipione, ko e moʻunga ia naʻe fai ai e feilaulau ʻe Solomone. Pekia ʻa Tēvita ia ko e tuʻi, ko ʻene tangataʻeiki ia. Hā mai naʻe taʻu ʻe 33 ʻi fē, taʻu ʻe 7 Selusalema, taʻu ʻe 33 ʻi Hepeloni, ko fē fua. Pea aʻu ko ē ki he feilaulau ko eni, naʻe afeʻi feilaulau ko eni naʻa mou meʻa ki ai. Naʻe fai ko ē ʻe Solomone. Pea poʻuli, toka ʻa Solomone ʻo misi, ʻoku hā atu e ʻOtua, kole mai ha meʻa te u foaki. Talaange, mou meʻa pē ki he talanoa fānau, mo e kau lautohi faka-Sāpate. Talaange ʻe Solomone ki he ʻOtua, mālō hoʻo ʻofa ʻi hoʻo tamaioʻeiki ko Tēvita pea u lave ai ki he taloni. Ka ʻoku ou kei siʻi pē, ʻoku ʻikai ke u ʻiloʻi au e ʻalu ʻo tuʻu mo e haʻu. Kae kehe, pea ʻoku ke ʻomi e fuʻu kakai tokolahi pehē ke tauhi ʻe hai? Foaki mai pē ha loto poto ke u ʻilo e lelei mo e kovi ke tauhi ʻaki ho kakai. Talaange ʻe he ʻOtua, ʻio te u foaki. Ka naʻe houmelie ʻa e kole ko ē naʻe fai ʻe Solomone, he folofola ange ʻOtua, ʻikai te ke kole moʻui fuoloa, pe te ke kole moʻui ho ngaahi fili, pe te ke kole ha koloa, ka ke kole ʻe koe ʻa e poto ke fakamaauʻi ʻaki ho kakai ʻa ʻIsileli. Kosipeli ʻo e pongipongi ni, ʻoku mou meaʻi. Fakamahino ʻe Sīsū ki he kakai ko ē naʻe muimui ai. Ko e moʻoni eni, ko e moʻoni eni ʻoku ou tala atu. ʻOku ʻikai ko hoʻomou muimui ʻamoutolu koeʻuhi ko e mana naʻa ku fai, ngaahi lēsoni he Sāpate kuo ʻosi atu. Ko hoʻomou muimui ʻamoutolu ko hoʻomou mākona ko ē he mā. Pea ko e lēsoni ko ē naʻa mou fanongo ai he pongipongi ni, talaange ʻe Sīsū, ko au ko e mā ʻo e moʻui. Te ke kai ʻe koe hoku sino, pea inu hoku toto, heʻikai te ke toe mate koe, te ke moʻui taʻengata. Pea ko e folofola malanga ʻo e pongipongi ni, ʻoku toʻo ia mei heʻetau ʻipiseli ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō. ʻAi homou ʻulungaanga ke ngali ko e kakai fakapotopoto kimoutolu, ʻo ʻikai ko e kakai fakavalevale. Ngāueʻaki ʻa e taimi ke ʻaonga, he kuo kovi e ngaahi ʻaho. Lea pē ha meʻa ʻe tolu, tau lea nounou pē ki ai. Fānau, ʻoku lahi e mohe ia. ʻUluaki, ko e tuʻunga ʻo Kalaisi. Ua, ko e ngāue ke tau fai. Tolu, ko hono lelei. ʻUluaki, ko Kalaisi. Ko e ʻipiseli ko eni ʻa e ʻaposetolo ko Paula ki ʻEfesō, ʻoku ne ʻomai ʻa e kaveinga mahuʻinga ai mo mamafa kiate kitautolu. Ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻulu ia ʻi he meʻa kotoa pē. ʻUlu ʻi he siasi, ko e ʻulu ia ʻo e sino. Pea ka lau ki he fale, naʻe fakataleʻi he kau mātuʻa ka kuo hoko ia ko e fungani makatuliki ʻa Kalaisi. Ko e taha kae afe ia. Pea ko e taha pē ia ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ko e kātoi ʻo e ʻOtua ʻoku ʻia Kalaisi pē. Pea ʻoku moʻoni pē ʻa e Kosipeli ʻa Sione 14, veesi 6, ko au ko e hala, mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻOku ʻikai ke fou ha taha ki he Tamai, kae fou ʻiate au. Ko Kalaisi ia. Mau lave ai pē ʻi Siaʻatoutai ʻi hoʻomou ʻofa. Pea ʻoku ngali fakahua pē, ka ko e moʻoni. Ko e kau peau ko ē ʻo e meili sitima, ʻe moʻui ai pē ʻa e fanga kiʻi pōpao ko eni ʻoku mau ʻaloʻalo holo ai. Ko e fanga kiʻi ngalu pe ko e ngangalu, te mau moʻui ai pē he ʻofa kuo mou fai. ʻI Siaʻatoutai, ʻomai maʻu pē homau ʻinasi ko e toko tolu ki he ako ko ē ʻi Siaʻatoutai. ʻIa pango pē ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai hamau ʻinasi he taʻu ni, ka kuo fokotuʻu e ako ia he ʻaho 20 ʻo Siulai ʻo e taʻu ni. ʻI ai e fakamālō lahi ki he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi, Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā ʻa e Sekelitali Lahi mo e Konifelenisi Kakato, mālō e kei manatu melie ʻo ʻomai e ʻofa ko ia pea mau lave ai. Lave ai ʻo ʻomai homau ʻinasi ko e toko tolu ki Siaʻatoutai ki he taʻu kotoa pē. Ko homau vaivai pē ʻo mautolu, homau tauhi e fatongia ko ia, ka kuo ʻomai mei homau siasi pea ko e koloa lahi. Ko e mahuʻinga ʻo Kalaisi, ko e taha kae afe. Naʻe ui foki ʻe Sione Uēsilē, ko e Fituʻi Kelesi. Naʻe toki ʻi ai ʻemau tangataʻeiki palesiteni mālōlō naʻe toka. Lord Matoto kuo toka. Ka ko e manatu melie ki ai, naʻa ne nofo ki he Fituʻi Kelesi ko ē naʻe lau ʻe Sione Uēsilē. Ka ʻoku mau hiki pē mautolu he tohi konisitūtone, ʻo pehē pē ko e Fituʻi Tokāteline. ʻOku ke meʻa pē, meaʻi pē ʻe koe ko e fakamanatu. ʻUluaki, pau ke tau fakatomala. Ua, kuo pau ke tau tui. Tolu, fakatonuhia. Fā, ko e ʻohia kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Nima, fefakamoʻoniʻaki hotau laumālie mo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Ono, fanauʻi foʻou. Fitu, māʻoniʻoni haohaoa. Ko ia, ko e Fituʻi Kelesi ia ʻoku lau ʻe Sione Uēsilē. Pea ʻoku ʻi loto ai e uho ʻo e tokāteline ʻo e akonaki ko ē ʻa e kau akonaki, kau lotu fehuʻi, ʻa e kau tauhi ʻaho, tokoni tauhi ʻaho, kau malanga, kae ʻumaʻā e kau faifekau. ʻOku nofo ʻi he kelesi ko eni ʻoku lau ko eni. Kuo ke meʻa koe ki ai. Ko e fakamanatu pē ʻa e meʻa motuʻa ko eni. Fakalahi, ko hono ua, ngāue ke tau fai. Ko e ngāue ke tau fai, ko eni ʻoku lea pē ki ai, tau ʻuluaki lea pē, tau veesi malanga ki ai. Tala mai, ʻoua te tau moʻui fakavalevale. Tau moʻui fakapotopoto. Tau ngaohi e kuonga ke lelei he kuo kovi. ʻUhinga ʻene kovi, kuo lau e lelei ia ko e kovi, pea lau e kovi ia ko e lelei. Ko e ʻaho ni ia. Ka talaʻehai ʻoku liliu ai e Tohi Tapu, pe ʻoku liliu ai e ʻOtua. Te tau ʻaneafi mo e ʻaho ni, pea fai pē ʻo taʻengata. Ko e ʻOtua ia ko ē ʻoku ke tui ki ai, mo tauhi ki ai. Ko ia, tau tokanga ki ai. Tuku e meʻa ko ia, ka tau fai ʻa e meʻa ko ē ʻoku taau mo totonu. Ko e taha e ngāue ke tau fai, ʻoku fakamahino pē ia ʻe he kosipeli, naʻa mou meʻa ki ai. Talanoa Sīsū ko ia ko e mā ʻo e moʻui. Pea pehē he kakai, ʻe tatau pē mo e fehuʻi he fānau, ʻoku anga fēfē ʻetau kai hono sino mo inu hono toto. Pea tau maʻu moʻui taʻengata, pea haʻu ʻo fokotuʻu kitautolu he ʻaho ʻo e fakamaau, pe ko e ʻaho fakamui. ʻE anga fēfē? Ko ʻetau tui fānau, ko e fānau tama ia ʻo e mamata ki he ʻOtua. ʻA e tui. Naʻe folofola ki ai ʻa Sīsū heʻene toetuʻu ki he kau ako, Tōmasi, ʻoku mohu tāpuaki ange ʻa e tui ko ē ka ʻikai mamata, he mamata pea toki tui. Ko ia ko e tui, ko e tokāteline ia, ko e meʻa ki ai ko e sitepu ia hono ua ʻo ʻetau moʻui fakalotu, moʻui fakakalisitiane. Ko e ngāue ko ē ke tau fai. Tala mai ʻe he ʻipiseli, kapau te mou feohi fakataha, hiva he ngaahi saame, hiva he ngaahi himi, ke fonu laumālie ia homou loto. Fonu laumālie homou loto. Ko e ngāue ke tau fai. Kakai ia ʻa e ʻOtua ʻoku muimui kia Kalaisi. Tala mai, tau hiva he ngaahi saame mo e ngaahi himi, mo e ngaahi hiva fakalaumālie kotoa pē, ke tupulaki ai ʻetau moʻui fakalaumālie. Ko e langa ia mei he taimi ko ē ʻoku fai ʻi Siaʻatoutai ki ʻitāniti. Ko ʻetau feinga ke fakalaumālie ʻa ʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ko e holoki hifo, ka ko e langa hake ʻa e moʻui fakalaumālie ʻo e siasi. Ko hono tolu, fakalahi, ko e lelei. ʻUluaki pē ko e moʻui taʻengata. Tala mai kiate kitautolu he kosipeli ʻo e pongipongi ni, tala mai ʻe Sīsū ko ia ko e mā ia ʻo e moʻui. Naʻe kai pē ia ʻe hoʻomou ngaahi kui he toafa pea nau kei mate pē. Ko e mā ko eni ko hoku sino ia mo hoku toto. Pea tā neʻineʻi ke fakamahuʻingaʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻa e ʻuluaki Sāpate ʻo e māhina kotoa pē fai e sākalamēniti. Neongo e fakamanatu, ka ko ʻetau kai ia hono sino mo inu hono toto, heʻikai ʻaupito te tau mate. Pea toe hoko mai ʻa Kalaisi, ko hono lelei ia, he ʻaho fakamuimui ʻo fokotuʻu kitautolu ʻi he sino foʻou, sino langilangi, sino fakalangi, sino fakahēvani, ʻikai ke tau kei manatu kitautolu. Meʻa pē ko ē he talanoa ko ē kau fefine mo e kau tangata toko fitu. Fehuʻi foki ke fakafihi kia Sīsū. Ko hai nai he foʻi toko fiha ko ē ʻe hoko ko e mali ʻo e fefine? Talaange ʻe Sīsū, ko e ʻaho ko ē ke toe fai ha talanoa mali ia. Hangē ko e fakatapu, tā ko māmani pē ʻoku lau mali. Ko hēvani ia, ko e ʻāngelo. Ko e talanoa pē ki he meʻa fakahēvani. ʻOsi e mali ia fai pē ʻi māmani. ʻIkai toe fai ia ʻi langi. Ko e taimi ia ko ia ko hēvani pē. Ko e talanoa pē ki hēvani. Ko ia moutolu ʻoku pehē, fakavavevave leva ki he mali, ko e mali fai pē ʻi māmani. ʻIkai ke toe fai ia ʻi langi ʻa e mali. Tala mai ia, hoko ia ko e kau ʻāngelo. Tatau moutolu mo e kau ʻāngelo. Tatau moutolu mo e kau ʻāngelo. Ko ia, ko e lelei ko ē te tau maʻu, maʻu ʻa hēvani mo hono moʻui taʻengata. Hangē ko e lotu, lea ki ai ʻa 1 Kolinitō vahe 1, veesi kimui. Kuo hoko mai ʻa Sīsū, hangē ko e fakaʻānaua ko ē ʻa e ʻaposetolo ki ʻEfesō. Hoko mai ko e poto kiate koe pea mo au. Ko e poto pē ʻa Sīsū. Hoko mai ko e huhuʻi, hoko mai ko e fakatonuhia, hoko mai ko e māʻoniʻoni. Kātoa ʻa e ʻOtua ʻoku fale kātoa pē ʻia Sīsū. ʻIkai ke toe, pea kuo feʻunga ʻānoa pē fuʻu feilaulau naʻa ne fai, fakamoʻui ʻa māmani. Hangē ko ē kuo ke meaʻi. ʻOku ʻikai ko e palopalema ko e lahi ʻa e angahala. Ko e palopalema ʻi māmani ko e siʻi e kakai kuo tafoki ki he ʻOtua. He ʻoku hulu ʻānoa ʻene kelesi ʻaʻana ia mo ʻene fakamoʻui. Ko koe ko ē ʻoku teʻeki ai ke tafoki ʻo tali e ʻEiki, tali leva e ʻEiki he ʻaho ni. Ka ke maʻu e fakamoʻui ko ia. ʻOku ʻikai, ʻoku lahi pē ʻene kelesi ʻaʻana ke fakamoʻui. Pea ʻoku laka ange ia heʻetau angahala ʻoku fai. Laka ʻaupito ʻene kelesi fakamolemole ʻaʻana ia. Hulu, pea ʻoku lahi. Ko ia, fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi kiate kimoutolu. Ko e kiʻi kaveinga ko eni malanga ʻaku, ko e kiʻi kaveinga pē naʻe ngāueʻaki he tangataʻeiki naʻe ʻi Siaʻatoutai, ko e tuongaʻane ia ʻo ʻAna Politoni, naʻe ui ko Neami, ko e maʻu ʻa Sīsū maʻu kotoa. Ko e ʻuhinga ko e fifili ko ē ʻa Paula he kiʻi kāinga ʻEfesō, hangē pē ko e kāinga longolongo he laukau, poto he laukau. Ko e fifili, ko e ʻOtua, ʻoku kātoi ʻa e meʻa kotoa pē kuo ne foaki ia kia Sīsū. Neongo pē ʻoku tipeiti e ngaahi ʻū meʻa lahi, ko e hā ʻoku toe lotu ʻa Sīsū he ko e ʻOtua kakato pē foki, mo e tangata kakato. Ka ʻoku hangē pē ko hono papitaiso ko ē ʻe Sione, talaange ʻe Sīsū haʻu. Haʻu ʻo fai papitaiso. Ke mamata mai e kakai, ko e kakai ʻa e ʻEiki ʻoku nau fetokoniʻaki. Ko e founga eni ke nau fai. Kuo pau ke nau fou ai. Pea kuo pau ke ʻuluaki fou e ʻulu ia ai. Pea ke tau fou ʻo faʻifaʻitaki ki he sīpinga ko ia. Ko ʻetau ngāueʻi ia ʻa e kuonga ke lelei he kuo kovi e ngaahi ʻaho. Osooso. Mo hikihiki kauʻā, kae tala ʻe hai ʻoku liliu e ʻOtua. Tuʻu maʻu pē ʻene ʻofa mo ʻene tauhi. Ko ia ʻoku kei laumālie ai houʻeiki, kae ʻumaʻā e faifekau ʻo e vāhenga, fakamālō kia moutolu fānau, ko e lotu pē, fakamālō ki he ʻAkau ʻOla, mālō e tauhi. Ko e kiʻi ʻuhiki ʻo ʻAkau ʻOla, ʻoku mou meaʻi pē moutolu. ʻE toki haʻu pē, ʻoku fai e tānaki tuʻunga ia ko ia ai. Ka ko e lotu pē, ko e lotu. Ko e lotu ia. ʻOku ʻaho 26 ʻOkatopa ki Darwin. Kae kehe, ko e fellow ia ʻe ua. Taha ʻi he emergency, pea taha he health administration. Kae kehe, mālō ʻAkau ʻOla e ngaohi tama. Naʻe ngaohi, hangē pē ko e fānau ko eni. Naʻe lautohi faka-Sāpate pē heni. Pea toki ʻalu hake ai. Kae kehe, Ko e anga ia e lotu mo e ivi e lotu, ʻoku ʻikai ha meʻa te ne taʻofi. ʻAlu pē ia ʻi māmani, ʻalu pē ha feituʻu pē. Ko e ivi ia e lotu kiate kitautolu. Fakamanavahē, he ko e ʻOtua pē ʻoku poto, ko ia pē ʻoku fakatonuhia, ko ia pē ʻoku huhuʻi, ko ia pē ʻa e māʻoniʻoni. Tau fou kia Sīsū, tau maʻu ʻa e ʻapi kuo teu. Tau fai ʻaki ʻa ia. Fuʻu longolongo kuo mohe kau leka. Mālō ʻaupito. Lava. Sāpate Siaʻatoutai pe fēfē. Fakamālō ʻaupito. Faifekau mo e sētuata. Mālō. Siʻi tali lelei ʻa e fatongia ko eni. Ko e folofola himi tuku ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau malanga he pongipongi ni. 391 folofola himi, kole ke mou meʻa hake ke tau hiva tuku. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni. ʻIa. Naʻe ʻikai ke mau ʻOtua naʻe masiva he lelei. Haleluia. Mālō. Ko e monūʻia eni. ʻIa. Veesi fakaʻosi, Tama Tonga tuʻu ʻo ngāue. Ho koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē. Ke ne poupou ki he lotu. ʻO maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Kātaki tāpuakiʻi nounou pē ʻetau meʻaʻofa pea kelesi pē ʻetau ngāue. ʻOtua Māfimafi, mau hapai atu ʻa e ʻofa kuo feia ʻe he kāingalotu ni ʻi Siaʻatoutai ʻo tuku atu ki he ʻAfiona. Fakalahi ange ke ʻoua naʻa taumatala pe fono hifo ʻa e ʻofa ʻa e ʻAfiona ki he ʻapiako ko eni. Kuo hoko hono taʻu 76 kuo tangata. ʻAonga ia ki heʻemau fānau. Fakamonūʻia ʻa e kiʻi sēniti kuo lukuluku e longolongo poto he laukau. Faifekau kau mai, faifekau mālōlō mo e kau fineʻeiki. Maʻu ʻaki ia mo e fakafetaʻi. ʻI he tāpuaki ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻOtua ko e ʻAlo, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kimautolu kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. kakato ia ʻetau polokalama malanga ko ia ʻoku fakahoko atu mei he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ko ia Longolongo. ʻA ia ko e Sāpate foki eni ʻoku ʻiloa ko e Sāpate Siaʻatoutai. Pea ko e tangata malanga foki ʻaho ni, ko e tangataʻeiki palesiteni pē ia ʻo e Siasi Konisitūtone Tauʻatāina ʻo Tonga, ko Faifekau Kingitoni Mafi. Kae tuku ke u lave kinautolu ko eni ʻenau fai fatongia. Ko e himi ʻuluaki naʻe lau atu ʻe Pisila ʻAkauʻola, ko e Saame naʻe lau atu ia ʻe Teisa ʻAtiola. Pea ko e lēsoni ʻuluaki ko ʻAna Maumifā. Pea ko e lēsoni hono ua naʻe lau atu ia ʻe Leihua Fotu. Pea ko e lēsoni tolu ko Solomone Halaʻapiʻapi. Pea ko e himi ua naʻe lau atu ʻe Kalesita Haʻunga. Pea ko e himi tuku naʻe lau atu ʻe he seutata lahi, ka ko Sione Tuʻungafasi. Ilifia, ʻoku ʻiloʻi foki he siasi ko eni ʻoku toe mai kau ai ʻa Lute Vunipola. ʻA ia mou lava ʻiloa kotoa pē ʻene fānau ʻi he malaʻe. ʻE toe mai taha fānau ko ʻAna Pifileti. Kehe, ko e kakato ʻetau polokalama ko ia ki he houa ni, pea te matatau atu pea mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo Longolongo. ʻI he faitā pea mo hono fakatahatahaʻi ko ia ʻetau peesi naʻe fakahoko atu ia ʻe ʻAlipate Kisina Junior. Pea pehē foki he motuʻa ni ʻi he letiō. Pea mei he falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga Longolongo, ko au Lisiate Tanatohi. Ka mou meʻa.